Nijini Sakmotok no hamrina bagui khoroksa bwrwi nijini no family ni borok rok bai emunje samung klai payo oborok no khnamani yagulo norok bujoto no wana jangnai khoroksa sela tei khoroksa bwrwi nijini Sakmotok no hamrina bagui bosuk jora teke tolao klai man norok o video ni through teke norok siwi mannai hingke video no chengnani swkang jotono no kainani muchungo je ani channel no jodi no tal phai tongphai ka hingke channel no subscribe khlai di te pas ni bell icon all no sinano bota pok di tamni hingke jotoni slai swkang norung thani ani video soginani bagui jotoni swkang hingke phai di bisi yang ayang kok saya korei video ni main point no tei kok salainai Jabalpur Madhya Pradesh civil line रेलवे क्वार्टर खरकसा borok राजकुमार विश्वकर्मा tei bini bwsajuk 16 bosor umorni Kabya Vishwakarma bo hingkangke 10 standard eba kiba 10 class o poriwi tongo tei khoroksa bini bwsla tongo bini bumung wngkha Danish Vishwakarma hingke borokni family o Rajkumar Vishwakarma bufa tei bwsa khorognoi borokni family o khorok tam tonglaio hingke bini pihik no eba khiba cherai rokni buphano sana thangka hingke bo 2023 o no o sungsar no yakarui kalang thangka aboni bagui no nokni tei bwsarokni palan pushon Rajkumar no khlai tongo buma thwipaimani yagulo bo salbrummo fungai siri siri bwsawi tiffin rok tiyar khlaio tei bwsarok no bo school o ready khlai roi rohoro khorok nunui no tei bo niji bo office ni bagi ready wngui office o ongkorui thango joto samung rok pai bai akobai tei office ni samung rok pai bai akobai sairiko phaio bo tei jahai no hai samung sukrukjak rok no thamogo tei maimui rok songo horni bantao omo khaikha no bo samung khlaimang prai 1 bosor lai thangkha bini bihik thwima bo hingkangke March ni 2024 o bo Pipariya thangnani bagui decision nahaka tamni hingkangke Rajkumar bo Pipariya ni no belong khlaio bo arjagao no tori logui kolokotor wngui phaio tei job hingkangke bo o railway quarter o khlai tongphaio hingkangke bo decision nahaka o jagao tei tongliya Pipariya o thangui ship wngui thanglaisinai borokni family hingke Rajkumar ni bwsarokni exam 16 March no painani tongmani hingkangke bo decision nahaka 16 March o paikha hingkangke 17 March ke no Pipariya o thangui painai hinui 17 March ni salo ke no bo arjago je job khlai tongmani oboni transfer talangui Pipariya o ship wngui thangnai hinui decision naharka phiaba abon slai swkang yakiba 15 March 2024 ni salo Kabyani khoroksa cousin sister Pipariya o tongo bini thani o kaisa voice message sokpaio abo Kabyani phone toino tei cousin sister no call khlaiui khorang kwlai tei saka bini bufa tei bini bufayung Danish no mukul bwthar paikha borok khorok nungno no bwthar paikha hine khorang kwlai tei kap tei khlaiui bini cousin sister no call khlaiui saka and aboni ulo keno o cousin sister bini nogo jotono no sawi rewo tei o bini cousin sister ni bini bufa yakiba Rajkumar ni bini bota ok bini mobile bai call khlaio Rajkumar ni aro bar call khlaimani yagulo phano bini bufayung ni paising tei kuno response manjakliya aboni ulo keno arjagao borokni relatives tongo Jabalpur o khoroksa borok hingkangke bono call khlainani hinui uansukka bini bota aboni yagulo keno uansukma no call khlaika borokni relatives no je arjagao tongnai tei call khlaiui o borok no joto kok sawi khonarika tei o Jabalpur o tongnai o borok bo Rajkumar ni nogo thangui naimani yagulo nukha gate o tala rwjak tei asparos ni borok rok no je ganangini tongnai borok rok no swngkha a borok Rajkumar tei bini family ni borok rok piang thamai ke cherai rok hinui tei ganangini ni borok rok saka phungni simi sairuk jora waisapa no borok no tini ni salo nugya ku hinui
Aboni yagulo kheno borok joto miloi police rok no inform khlaio te police rok bo information manmalogi no athayo phai sok phai je gate tala rijak obono tala bokhogoi nogo hamnani wansuk laikha hingke nokni bo tala bokhok tala bokhok mani yagulo arjago emonje godna godijak nugui mankha obono nokmani yagulo jotoni no sago kwchangma bwthrai thaijak tei baksa ke ba mokol kholob laijak je cherai rok abo kahai rok no kebo naisingnani nainani mujungya nogo hamani yagulo no nugui mankha je ar jagao joto jagao no thuir chacharo rok kachak nangjak hingke nogo puila hapmani logi to kuno nukliya thui mamang nukkha sarjak hingke aste khlai bathroom o thangka terek tei bathroom o thangmani yagulo nugui mankha ar jagao Rajkumar ni mangkhathai klaijak thuilalin khlaioi bokhorogo duku manjak yak rogo rajak dotra rogo rajak khlai aboni yagulo kheno nokni teimasa cherai tongo tani buphayung eba kheba bini bwsla kushu Rajkumar ni bono bo naitu laika tei terek investigation khlaimani yagulo o tanis no bo mangkha bono hungkangke thuilalaliling chacharurung khlaioi kombolo khobui fridge o dajak khlaioi mankha hingke investigation khlaithani o Rajkumar tei bini bwsla kushunale mankha phiaba bwsajuk okra kabiano ke manyakho hingke police rok kaisa theory snamka Rajkumar tei bini bwsla kushuno hingkangke bwtharai klangkhana amoni yagulo kabiano hingkangke bwrwi hinui bono kidnap eba kheba khogoi tlangkhana hinui wansuk laikha aboni yagulo kheno je cousin sister no voice note rohoro o voice note no police rok no khnario khnamani yagulo police rok wansugui mankha je o kabya kamathani tei bupha tei bwsla kushu thuitani o mukulni no yak hinui tamni hingkangke a voice note o sajak tongo mukul bini bupha tei bini buphayung no bwtharai paikha hinui aboni bagui no mukul no dos rilaikha borok bono bwthar borok no hinui aboni yagulo kheno mukul bo mongui borok no investigation khlaimani yagulo saimankha mukul keboya kabyani no gana gini tongnai boroni nek porno aboni yagulo kheno borokni nokni CCTV footages rok no check khlaio o CCTV footages rok no check khlaimani yagulo police rok nugui belai kheno sok nangnani nangkha tamni hingkangke a CCTV footages o nugui mankha je bwrwi prai 2ta digio mukul bini kwchak scooty tuwui kabyani nokni paisingo phaio tei kabya bo haino hai bini nokni gate ni phataro phaioi bini yago mobile kaisa teijak khlaioi o mukul bai bini ichhaui no kawi thangmani nokjakha CCTV footages o srai hingke borok khorok nei a jagani ongkhorkha scooty o kalai tei ganani no kaisa railway station o konoi no himui thangmani bo nukha ar jagani CCTV footages o hingke borok a railway station o hapmale hapkha platform number 1 ni simi habui platform number 4 ni simi ongkhorui phaikha aboni yagulo kheno police rok obo confirm ongui thangka je kabya tei mukul no omo kahaike bupha tei bwsa khorokni no bwthar khna hinui tei bwtharmani yagulo borok kharnani bagui omo kahaike planning khlailai tonglaio hinui police rok saimankha aboni yagulo kheno borok platform number 4 ni simi ongkhorui railway station ni ongkhorui thanglaio tei ganani no bus station no thanglaio tei sahaino hai tei ar jagani kaisa bus no romui koyak kilometer jora thangai teisa ongkhorui paio borok tangui omo kahai tomung tongui tong eba kheba bus kisa kawui train station no omo kahai ke habui ongkhorui tangui khlai tongma ke obo police rok no gumra eba kheba wansugui mania khlainani bagui se khlai tongo borok obo aboni yagulo kheno police rok mukul tei kabyani background check khlainani wansuk laikha check khlaimani yagulo jotni slai sikang mukul 2023 o September mas to abo afro bo kabyano nokni phataro khogui talangi thangka aboni yagulo kheno bupha Rajkumar borokni bumungui FIR khlaika tei Haridwar ni simi police rok bai romui nahar sakha borok khoroknoi no aboni yagulo kheno Rajkumar mukul ni sakao pokso 8
केस रुई रखा तै मुकुल बो आजराओ 15 दिन जरा जेलो मा तंखा aboni yagulo kheno 15 दिन ni ulo bel mangai paikha tei Rajkumar ni obono reason je bo arjagani simi pipariao sip ungnani muchungjakmani o bwsajokni jalani bagui aboni yagulo police rok mukul ni buma bupha family ni borok rok no bo interrogation rok khlaio interrogation khlaitani bo saimanka mukul 12 jora se porijak starting of ngangke bo college ko ekdin thangka aboni yagulo kheno bo college bo yakarui rekha tei bo bodybuilding tei modeling go belai kheno shok tongo aboni bagui bini career arjagao no thepaka bo bodybuilding tei modeling rogo salbrum no bo chimamang laisui tongo haini bagui aboni yagulo kheno kabya besini laika hamjak laika tei hamjak lai borok khorok nei khatlai bo thanglai aboni yagulo kheno Rajkumar pono case rui police rok bai rom rekha tei jail rok bo dakha tei jephun simi bo jail ni yogoi bel mani phaio afrun simi bo belai kheno aggressive yakeba bini mokhang jolijak kahai mamangno afrun simi bini behavior rok bo belai kheno change ongoi thangka bo sudu crime movie amo kahai mamang naio tei amo kahai nai bo maybe bin bokrok planning rok bo khlai tongna batlan hanani bagui police rok borok no track khlainani kwbangman naikha phiaba borok ni location off khlaijak ni bagui borok no naitugui manya police rok bo phiaba 5 din no borok ni location kaisa jagao thagui tongya kwbangman jagao no kaisa tei kwrwngsa tei kwrwngsa a jagao mang thangui tongo omo hai khimang police rok no gumra tei chongui maya khlainani bagui aboni yagulo kheno police rok mukul no rom rinani bagui 10,000 ni price ranai hinai futurok bo khasika bono jati romai roi mankangke haipano police rok borok no romai manliya but 17 March 2024 ni salo kabiani mobile afro on ongkha tei kaisa dukano bo payment khlaimani bo saimankha mobile on khlaiyi payment khlaithani o bini mobile on ongkha tei police rok ajrao bini location bo saimani thangka o mobile on khlaima bai je location bo mobile on khlaio a location ongkha Pune aboni yagulo kheno police rok logi no arjago thangui sogui kha tei jepro police rok arjago songgoyo borok khorok ni hingke arjago no hoite kamaui paikha amsuk jorani bisingo no police borok no 2 mas jora borok ni jora tikhe borok naitugui no tonglaio haipano 2 mas jora romai borok no naitugui manliya kuno jagao hono kwrwngsa tei kwrwngsa jagao amo kahai ke mang khalai tonglaikha location change khlailai borok but 28 May 2024 2 mas ni yagulo Haridwar ni government hospital o waiting area o khoroksa bari ajago rest khlai tongo te aron hoite no khoroksa police lai tongo bohongka ke civil dress najak ajrao jepro police obrini nozar eba keba obrino jepro naisijak te ongo police afro wan sugui eba keba saimani paio je jebrino 2 mas jora romoi naituglai tonglaio obrino aborok hinai aboni yagulo kheno je police constable tangnai kabiani gana truk thango tei pobai kok sanani chengo truk khlaiui aboni yagulo kheno mukul bo ajrao phai paikha tei mukul hingke bujui paikha jeng tabuk hingke romjak sinai hinai abro kheno mukul bahana khlaika chini manai kubun jagao pogoi kai haika nai phaiganai hinai thangmani yagulo kheno mukul tei phailiya khari paikha phiaba arjako kabya hingke romina harjakmani yagulo bo Jabalpur police station o tuboi phaijakha phiaba mukul hingka hingke police rok no gumra khlai arjagno hoite khari paikha aboni yagulo kheno police rok bai kabya deeply interrogation khlaijakmani yagulo sakha mukul tei bo belai kheno hamjak laio tei o kotor hamjak laimani bisingo bini bupha borok no kebeng phaio busu kahai ke hinai tei borok khorok no ek sat eba kheba ek logi tongnani riya bini bupha hini sakha tei mukul no jailo rogo borok horka tei chungkuri no sakagui pipariya bo sip ongnani bagui borok no sakagui tlangnani naio hinai sakha police rok no tei jodi no pipariya o sip ongui thangka hingke mukul bai bo kuno dino phano tei malainani nanglak hinai abagui no borok kaisa planning khlailaikha 15 March 2024 ni salo
mukul ajorao adino nokni uklok doglam tei paikha tei kabiani buphar rajkumar no uklok faising tei phaiye bokrok go bukha tei belai kheno boi las khlai bini langman aro no sachoui rekha. Aboni yagulo buphano bui bwtharai tongmani obo bini bwslapur sutani spo nukha bono nugui kebono de sawui rwno hinui mukul bono bo bwtharai akoi kombol bai khobui friso dawui rekha. Aboni yagulo kheno borok nokni phataro ongkhorka tei o 2 masni bisingo borok kwrwngsa tei kwrwngsa jagao omo kahai ke mang jaga change khlai tongkha tei o 2 masni bisingo bo bini buphani kabia bini buphar rajkumarni rang 1.5 lakh sbai paikha bini account ni. Aboni yagulo kheno rang paikha borok yang ayang travel khlaimanliya afro kheno police rok bai bo romjakha borok. Aboni yagulo kheno mukul bo bisi khari tongliya bo sak no surrender khlaika bosikle khari tongmanai jotose saimanai thangka waisa le manjaknai hinui abagui sak no surrender khlaika hinkhe norok o story kubui story no tui tamo sik mangkha comment section o thangui comment khlai salai di.